Un segundo. Solo estás tú y el sendero, y al siguiente estás cara a cara con un oso. Aquí tienes lo que puede salvarte la vida. Primera regla: no corras. Los osos pueden correr más rápido de lo que crees. Correr podría activar su instinto de persecución. En su lugar, mantén la calma. Mantente firme. Hazte ver grande. Habla con voz tranquila y constante. Hazle saber al oso que eres humano, no una presa. Retrocede lentamente, sin darle nunca la espalda. Si tienes spray para osos, prepáralo. Úsalo solo si el oso se acerca demasiado. Recuerda, estar preparado te mantiene a salvo. Disfruta la aventura, pero siempre respeta la naturaleza.